Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 17 fu januari di psa, dan a ministeria fu OW orga wan sani na Maritieme Autoriteit Suriname. Disi fu di difrenti orga di abi fu du nanga a diki fu a Sranan liba hori difrenti pristeri fu sori fa sani mu go, fa sani mu waka. A marki de fu bigin nanga a di fu tu pisi fu diki a Sranan liba na ini a mun augustus fu a yari disi. Nownow de den de e hori waterschapsverkiezingen, dati wani taki wan nyun tiri mu kon na ini a orga fu den waterschappen, dati na den man di e sorgu tak' a watra e lolo a tapu wan bun fasi na ini den prangron na ini Nickerie. Na 12 fu den sortu orga disi de na ini Nickerie di ala 12 abi wan difrenti tiri grupu. Bestuur sobun. 13 januari di psa de, dan presidenti fu a Hof fu Justitie meki wan bigin nanga a 3 yari skoro di sma kan kisi fu tron krutu bakra, rechter sobun. 75 sma ben poti den nen fu teki a skoro disi. Baka di den wegi go, den wegi kon, puru poti, puru poti, 15 tan di trutru sa teki a skoro disi. 10 umasma nanga feifi manengre sa teki a skoro disi. Èn a moni di e pusu na ini a proyekti, na ini a skoro disi, e kmopo na Europese Unie saka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.